Pini matijong ni phai trok ada por phai sir capen. Tingkuing ti President KFA Central Committee pen song alamaing thurponsi Karbi Farmer Associations ingdeng kep kechok arni dipu KFA sai hemalong talon pon. Mayalong alihi sarbojo nitimung Jin Fed Board Chairman lapen man pengaluhi Tripura MLA Dhanajoy Dev Barman Lunsetimung Advisor KFA Khorsing Teron KFA Advisor lapen KSA KSYC KUYA lapen Prekja masong man peng kedo atum chetong dun. Pini mayalong sai kecuti kiara tatum koson si sorkar pen mesena leke long dun jimat lapen mesena son asai cuti ki long jiapan chingwai chingsai pon lapen sok kowe bikron lahai cuti ki pen kwana le dumapu aputhak chingwai pon dipu pen de baram kadar 265 News India. Pini nil tum ingdeng kep Karbi sai cuti ki asong amhang ke thega ni katalon ahut nil tum arwarim penchenglok dak nil tu CC office ong se program bi pon lo lapan ke nil tum la COVID-19 a joini nil tu pining bang ke program bang pathe the lo la office lang mate sai hemlong si nil tum program bang binang kok lo lapen ke pining bang ke nil tum ne ma thakela ke chugi juni si ani program cho isi birthday cake khan pon lo lapen ke nil tum Karbi sai cuti ki asong a hin pen setame la calendar bang iku pon lo lapen ke non ke bai ani setame nil tum penana dim mate non ke dameng tu pik la sini nil tum Maharashtra mate Kolhapur long setame nil tum hoda farmers tum ekdom export farmers tum dak bhari industrial farmers tum du bhari ke thetum alang litum nil tum contact bom lo chingki bom lo setame alang litum hodak bango nil tum dak mesen sena farmers manu pusinai pu alang litum lo kechu kejun kedu hopta mane nikke ba program nitum hodak pathigi tas hodak pa setame karbenglong ara tum la farmers mesen san tum nil tum poni phajani tum chisik bom lo asi ke damtang setame nil tum silong long setame fishery penan episode visit setame nil tum nithom setame hodak pipon lo lapen ke Guwahati long setame rani long setame program bang pipon la son thak si kisuman ke nil tum department hoy mate la Karbenglong Autonomous Council andarong kedo mate tayap kedo la farmers related department pen setame nil tum penangan asai alang litum pen setame awareness pono training pono mate kisuman kelong nai farmers tum right an a beneficiary pen chenglok alang tum materials pen chenglok acid pen chenglok alang litulan apibam la sinili tum setame kabori kyun an kelele kechok che adim setame Karbenglong ara da tum setame nil thwana pachini pon apa nakhan pon popo sinil tum mane chuning pono alang tum setame lasi dak pini la so mai long na sitong dun Karbi sai cuti ki arada tum setame pini ningarong piklo lasi ke baingan ni setame nile tum penang adim tanda visit dami la se claim pon posi ning thapon lo ingdeng kep nile tum Karbi sai cuti ki song amhang ke theglong ke talon alira champion nile tum pini talon pon lo la pen nile tum la covid ke so do ko joine nile tum aningkan wang son ko anma alira cham ke chibi pon ngi bang ke un edet lo bon setame nile tum long kopai ke me Tripura along IMLA anta nilitum long nang chetong dun alang tuman ningkang sampen nasi nilitum Karbi sai cuti ki song pini am hanget heg long ka chetong arara tuman anta nilitum labang se pachini kang tung nilitum ke claim asayang deng an setame non e prang gewang gi setame Karbi yang long arat Karbi po tumhan ana bangke nilitum la Karbi tuman se preference pi athen nilitum song ke seng da lahan lo Karbi asai cuti ki song tuman paching dur boni bosu nilitum ke seng lo pot nasi non e prang gewang